En el bosque los animalitos celebraban una fiesta muy especial. Cada animalito debía compartir algo único. El zorro era muy creativo y tenía grandes ideas. El ciervo siempre estaba tranquilo, nunca se estresaba. La tortuga era muy paciente y sabía esperar. Los niños del bosque admiraban a cada uno. Descubrieron que todos tienen un brillo único. El zorro incluso creó un juego para todos. El ciervo mostró cómo relajarse y disfrutar. La tortuga enseñó el valor de la paciencia. Los niños aprendieron a amar sus propias cualidades. Comprendieron que amarse es nunca apagar su luz. La fiesta fue un éxito con muchas risas y alegría. El bosque resonaba de felicidad y aprendizaje. Desde entonces, el bosque celebró cada año. Los animalitos seguían compartiendo y creciendo juntos.